Tak, jigitler, bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Tak, tak, tak. Ne xabar? Qáne, kim, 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 kim bar? Sizlerge ID parol jazıp bereyin. Tak. Birinshi matchqa kete bereyik. Assalawma áleykum, Ridvat, qalay, densawlıq? Jaqsı, wa áleykum assalam, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Da, bir, Uluǵbek Rapatinov, jaqsı. Tak, jigitler, hesh kimdi kúttirmeymiz búgin. Hesh zat soralmaydı sizlerden. Tak, Uluǵbek Rapatinov bir, da, eki, Uluǵbek Aks Serjan, úsh, molodec, Aks, Akatsu ótkende aktiv eken ǵoy. Uluǵbek Rapatinov, neshede baslaydı? Házir baslaydı, jigitler. Tayın turıń, ID sizlerge. ID sizler dayındalsın. Sizlerge taslap beriledi. Biraq bola ma búgin de? Boladı. Nege bolmasqa? Okey. Tak. Tak, tak, tak. Kep qaldıńlar ma? Всех, чё там? Winner, да. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, Joker. Kimler bar qáne? Ózimiz aktiv jigitlerden kim bar? Aks Serjan, da. Altı. Sen úshseń ǵoy, altını ber birewge. Da, Ilhamǵa ber, Musaevqa. Biraq bola ma? Nege bolmasqa, jigitler? Nege bolmaydı? Da. Biraq, má. Sizlerge ID parol, jigitler. Mine ǵoy sizlerge ID. Kire beriń al, jigitler. Erke jeti. Davay, segiz kim? Ya, jigitler, задержка bar ma? Da, bar. Beka, задержка bar. Turnirde ulıwma задержка boladı, jigitler. Chat jazıp atqanda, как, bizler keyinirek oqıymız. Sol gezde, как, turnirdiń waqtında otvet jazbaysız degen zat ókpelep júrmeńler, jigitler, a? И otvet jazbaytuǵın kúrtep ketken ba degen zatlar bolmasın, jigitler, ókpelemeń turnirdiń waqtında. Davay, házir sóyleseyik. Dusha qılıp. Epa. Qalay, brat, qalay densawlıq? Jaqsı ma, strim kelmeydi? Jaqsı, shúkir. Barlıǵı zor, bomba ǵoy. Kire beresizler al. Kirip qala beresizler. Kirip taslay beresizler. Kirip taslay beresizler, jigitler. Tak, tak, tak. kiremiz, jigitler. Kirip taslaymız. Tak, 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 kiremiz. Time 63, time, time, time. 07, 3, 4. Brat, tańda strim bola ma? Da, boladı tańda. Tańda strim boladı. Kiremiz, kiremiz. Уже 18 игрок. 4 minut qaldı. Búgin erte baslap jiberdik.